Aquí estoy afuera de casa, aquí tengo mi carro, este es el Honda Accord. Y pues nada, pues aquí les quiero mostrar que me acaba de llegar este simulador de turbo. Es un extra grande. Bueno, ahorita se lo voy a poner al escape y voy a ver si realmente suena como que si fuera turbo. Bien, ya tiene el simulador de turbo instalado. Ahora lo voy a encender a ver cómo suena.